Mwancho murigereria ni gotwikira ase kenyero kia botondo igotoke bunge ya Bomachoge Borabu ase tuguchikomerana ne amate yo mugaka Evans Birundu oyo betega kubatuko kurwa segesibo maega yokobera imasechera ase miaka 20 karibu togende ya masayemo tusange amonere. Mwancho murigereria nakoriganirie ase biro binde tunyare gosanga amonaye omuroberio magega yegesibo muroberio abe gokogochera ase gitaseni kia getembe orabe gokoretwo na inche Uncle Dipon Asanya tunyare gosanga amonaye nagati ya baria babiri bagwetera egesibo nabo igo bakorire nigo turabe tugusangara barabo obugima babeire bagwetera nabo igo obugima bagenderete gwetera bono usobugima bamenyete bono ase chinka chiabo muna ritukuria rero nigo twikire ase kenyero kia botondo eyo gotoka ebunge ya Bomachoge Borabu ase tokomerana noyo minto Evans Birundu oyo bete ase gesibo ase miaka 20 na bono ni garo musibore amenyete nkana abantu bae ntuchigo sanga monere tumanye ngaki obugima bwarenge. Karibu sana oyo minto Evans. Mbia mono sana karibu sana ngaki mbuyoga nderete biyande kabisa amuraria mbia mono sana ase faida yo murigereria nabo gutumeke kamereria ototeberia tari aho ndiririeri miaka erengo bwate na nderende ototebi kinyoro kikweburetu asa marieta nenkoruku Evans Birundu Juma engiboire nyamiso cyo botondo no enkayane ngaki mino nabo gotoeresa so boima keiga minto abiburi bane bale korukwa iga tukayibora ubutonga naiga nje narengo imugatio yo kabere omugaka Juma abwata omongina yomo nanda toiborete aba murabane nabaisike babere inche ngiboire umwaka 70 korwo umwaka 70 gutira nabo tukinete nabana ba minto buya paka engakina igete nkonyara ko bwatu gochechera tigatwirane maega ke tumanyengana ki ngaki mwaka kikwa bwate tu na ndi dinki kekeirire taye okabwatu kwirwa sechera omwaka na bwate tu 27 27 nari mbwatire gochechera negento kiagerete nkabwatwa no bosaria inche nange muntu muya asobugima bwane bo ekera na jagete komanya chibesa bone ekera na manya chibesa nandi nkaba ni grupu y'abantu babwa toko boko butambe muna nari twakinerete mansa iga pasi tukanara lakini ekera na ikaime yechera pasi nkanyora namumanyire Yesu bono kwa bwatiru na bako totebinga ki anene chintunda emiakere ngeye kwarenge no bako butamba soko iba nkwa bwatu egaikera bono mwako yoga gwachite ku bwatu mbarenga mwarenge nkayiga iga mwaibete na inde mbonzi mwigeti wechera bose na ibeka kwa bwate tu asabanta mwarenge na barabo kolingana no kubwato kwane twaenga abantu 8 egekundi negekundi kie kenyoro twaenge abantu bake twaenga abantu togotarire group muna abantu bari bagotoka ari Mombasa panga bakweruka gose panga basi nabo twaenge gekundi lakini bone gekundi yeke ntu amenyete bugima bole buya twagachire twa family abantu twanyora chibesa na ndi twagachikoreire magenderero twanyora twalierere pa twakura igone estare mwaka liereire besa chiabo sari to igokora kende oisoke na gutara igona matuka ayu amenyete bugima rende bwo bosae mwesogete buya twangutara buya twabwate chibesa chibo saria so mukabwatwa omwaka wechiri bwibere na isano na ibere mwabwati tumwensi gosaye bieka twabwati tu abantu bono
abantu batatu bonekero kwinyora pi okubwato kwa mweli okokogera tokairwa echera ng'aki mwabwatetwe botuko nkieke mware kuiba ritukerio emereberie niyo kuiba ritukerio ngikiarenge meroberie ito yo kuiba ritukerio etwachite ko famia abantu nyomba intuna abantu inturo pari robbery with violence yani kwa nguvu kwa nyomba no murangu otoe gosito goite okay akara muntu abaire ngo mutiga muri gose umugora mugura murake mumanya gosoka okay alright mbiya mono sana mwanchu murigere karatanta gosanga na Evans Birundu esabari yae yokubwatwa wikigwa echera bono kwate banga mukabwatwa abantu batatu mwigetigo bwesibweke gambero twigetigo bwesibweke gambero keto ikigwa bwesibweke gambero ekina kigakorwa emyaka 3 kigaturarira kwa sababu ntu abwate speed wana karigia turarira tugaswa mugasibu bantu batatu emyaka erenge mwasi bitu mwensi myaka 20 mwensi yani emyaka 30 egocha 20 myaka 30 egocha 20 so kwabeire gogo korege sibekyo kwa chirenka bono twataka twira na mae gake at least oratoerera kwa bwatiru ekero kwa bwatiru nende emigano nemenge tokunga karo kwa bwatiru nabo ikigumaria kwarigani kunaba batanganite ime kwabera bande chinyomba chiobo chenu no chirange na asimo korara ngaki kwabete received ase echera nande echera yage ntanganinererie ekera naso echera chera yani ntanganine ya busongo no naso echera ya busongo ntangani ngaswa irumande muna naso nyomba iga nkanyora na banta bangi baikire egente getangani na korere tu na tetu ando ikaransa aria angenecho abu no gukarabisu kwanza no abu no bomenya bwawo no bagari aguriri okobera abu no bagari aguriri niyo gutakira maisa okuna gusukigu step by step lituka se rinde muno mungagocha akobera ri bagari ri gwasukerinde gwasukerinde paka gwachi goikereke gwango keria asokobera bona asutaiguna gusukigu ekerwa korro mwako yomo myaka ibira wano kwa narire kwa bona karwa soire maria ngai mwoko ba introduced inki mwoko nyara mwoko kora mukorara mwaboka mwaragira mwarara gosengaki ngaki buguma bokoba ali mari kirgo ikiro arobo gimano bokong tobwati besani tobwati ndo tobwati nyuma na magiga bono obokima bolibu akwa egwa naboko omonto erinda akogingera no nituki akogingera chindero bari batangane to asingencho barabu banarire mbabu gato buyembe mbabu ate at least no ane ndora isiberi muno ko egwa ndora isiberia pasi pakwakane igobona yogocha ore mono omogeni na bonge school form 4 form 1 oika baba gutuni yake erindo tauboke omanya gosoera ini okay omugano norengo okay chinkumanchire ngo abantu batebangekera kwariga niwe bino bono no bano musacha na bokonya sometimes ya sacha abandi batanga inaria ba kwarigania gotaka gokoro bwanchani naye umusacha somo sati medinga gento bine kigankumene na karo kyande asobugi boboiga kwaringa seche agento kenga munekyo nkeyo oise konyorekana nando gukumeru magu igora ni siboga comment siboga comment ni kyale nge myaka 3 bamente yende 3 nani eba ko ira koti ba comment ke sibokende yani kinkumekyo nkira sabantu bari bago batate kusariye chera Teriye manga marieta kero kende bono kikwabere mabulende obo mubwato boraro mate kero kende na boko mattress nero muntu korara ngalia mattress nero morangeti naro echerere ere buya kabisa na ndengo sibimulekera lituko kwa sababu amache naro kera lituko kera lituko ngo sibimulekera mabi muna mwaboka mwamopu mwabange bintu byaino oyo koenda eskuru agende oyo koenda kabenta ende oyo koenda masonari ende
ni bintu bia ukubika in order bono umuntu yoko we mattress ne fresh abana waso we mattress ya ngora bore mi ya ali kere gwaso kurarara ses meetings urangite boko beku urararo kintu thegwe bisi mbe yara gutandika akarangiti na bako agwa kamo engaki inche na soete inche gono gukwanire ngari experience kia bono na kile to sangana lakini ase bono iga etabauti nero lakini ali kere ngaki na soete etabauti nere iyo uraranse tuo sebe ni roche nkare sana tuo sebe ni matuko na ya mai amatuka na ya mai tenga ya bono tuo sebe ni ekenyori ni kia ngobe kunso so burangeti kwarara iguru gose kwarara ni tianga chirio mate yanga koenda kwa guna yemo eri uniform na rogo sibi na rogo beka etawo na korara ogo sibi kwa mita yoma kwa beka igo okay ogo sibi omubere ogo tangana kwenye sibi we sibi kitambo we sibi kwa mita kwa beka mubere igo bana mubere no akumera igo mubere no akumera mangana ali ngano gwate chipe ibere iga ora chenche nga teyo ojo gokoetea ditukorie nyama neroko okay igo naro gokoepea ya ngara ki na bogobeka na bogobeka nyorera begite bono usira orio menyira matuko okay igo nyorari chigo moko na koba senior moko na koba menya nkona koba ore senior na ande ngona konyorori chi privilege chi nyinge chiangana bako mentu ibere bono na ande buno kwande gasi okay muno kwa ndege gasi ngako bole igo bono ori abaire senior na bako yanga ya mori tukurie nyama omwa nyama litukurie nyama ne ori nyama ayori chingeni tiato na maya to so ase sekte yu kuragera na kiendagera mu abere mo konyora na kimo konyora endagera mari eseri mo kubangera ni une school ande nga kiendagerere endagera mo kuli mambi mugaso na marago ase bono iga endagera ningiya ase bono iga bono tuchakere experience gurmaga na kya di magiga endagera tu akariere isiko etu akarierere ndagira isiko nege pengere kwa sababu abantu na bangi okobekeru waragirira bu kwatiga pengere inse kwagenda gusomoru ege pengere ningi ege pengere ne gasani geteiga kanganiga bono okobekeru ndagira igoro kwaragirira agu kwatigansa agu umuntu mungao bono agasani aka ngakiendagira enyingere ngakioko we bukumana wamo ne chingeni ege chiko ne kemo chiko gwera yani chiko mna jaya taiga ebati ugera masabo ge chiko keswa jinza ngo unga bokuma ka ne keraro kubeka yana bokora mundu jumuino enga kieria njengo kwanire enga kieria 7 boni miaka mne kuna gusuka ego kana kwa senior ni miaka kuna gusuka no na ande na boko na ko bura boko na ko chaso miaka irenga kwirite okamana kwa mwago gosoa asekos ne miaka mingi na ikori tange miaka 6 miaka 6 ntaikorra nko akero kuma boko tere kuno aninze enkorera familia ane ngaina nyetiga bado bwata mayanda abantu bane kaanda ende nyore mbayo lakini aso bwanja bwanya saya kabandendera bono obugimo boiga bokaba maria ogasoa nkosikie gwachorete sigi jumari ngi ngaji sukuru njiro abantu na bakwanda chikosi yawa bali na bako graduate ko rumari ngaki ngai kwa mwete ngai gwasoata ko chinande ngaki experience kia beira se emirime gwachorete gutira inche nasoete chera ya bosongo ngakumuri kuri bosongo ngairwe chera ya kibosi Kisumu kera naiko bosongo miaka kwa berato otaragenda Kisumu miaka 5 koru 2007 amante miaka 5 mpaka 2013 ogasugumu gochiko Kisumu kibosi akera igeteime efensi era ngaino muturi kibosi igobone ya bosonga ne nyinge ya bosongo tei bosongo tei bwa defense ya kibosi okanyora nga wori etire tenye sibaka igoro na abasikani no bakari igorari bala serious ba mebere igoro no bagona gosunguka egeita ne kemo okararu tua ogakora kiobone kero utiro oro nga kiwachito mugondo skuru ekere na sororo ngake sabu igansinya ngasoa kirasi ogachikanyora ngiki kya kwirite bako gasoa grasi mesa bwe wa getenere rie bako karanga grasi mbuya
na manyete gosoma nkanyora esukuru noere nkanyora kabenta noere industry yani kerwa chiri industry okora kiriga ngati gwake hesabu timati korigere no imbuti timati gosoma ngati abono esukuru nera nande egento kiagerete nkaso esukuru ebirengerie byangikerete na nyasaye mbora ne arondu siriga asina taite gosambu tiganso esukuru manya gosoma Biblia ekina kigioka kiangirete esukuru igobona esukuru osote kwanza gosoma bono gasoera kirasi ibere no soete igobona esukuru abo osote kirasi ibere ngasoa kirasi ibere nkaenda isato nkaenda inye nkaenda isano nkaenda isanemo nkaenda isana ibere esukuru mwegete isana isato gose isana isato era tinkieti isana na ibere isana igobona owachete esukuru imanya gosoma Biblia konyo utarabwatwa mwaka 2007 esukuru ire ngawatigerete natigerete sita kirasi 6 konyo turamanya gosoma na kolika kanyatinda yani tinkieti konako tochiko konyo turabwata bintu turabwata bintu anubwa na ridi twainga makangara manene karembure mwa kodira mako iga kwa mana ko utambuke uje kirasi ande sema inja jiete ko swai me yani nganyetigirani okay bono kwa soma ndo genu kirasi ibere ogachaka inje na tisaite ndibona gutakira kirasi ibere iko tori gotebunga chagaroja na iri gagweroche nga inje biye ka ige pimo ne pimete okaranga tiganja kirega ogachaka okawe bitabu nganya kubundiswa kwelika kiregente iko bono numate kolika nimate kolika sai nimate gosoma ko gitabu nabo kondikira Evans Birundu olike rieta lyo mongina olika marieta yo mwana kiregente nabo ko ebukuo somere ngosome okay iko bono numate gosoma numate kolika nimate gosoma nimate kolika ekike kina kiagerete ngasoa school bono wa korire wa kwamanya gosoma na kolika na next ugasoa ngasoa kosi yo brand ugasoa kosi yo brand ngasaga gukora matera gati yo kosi yo bwagachi ne kosi yo brand ri gwatangana gosoa kosi yo yekwerende yo bwagachi yo brand ugasoa kosi yo brand kana kubundisu lera bangote nasa abantu koranderia abantu lingana lya nyasa bono egekanga kikinando kana charanga nando ando kore kosi ende nsemo licha ya nsemo yo gosoma Biblia akere yaika 2000 ande ena inge kosoma kenko gende ekwerende kokogenda ekosi ubwagachi kosoma na ande kosi ubwagachi bono nkubwataga ake na bwataga ake kubwataga ake kwa sababu nime yachera iko bono ibyo masomo ayo chakrete kibos ime yachera Kisumu ogakora masomo kurwabo next ngekweire tu next kera na Kisumu nona abere myaka ime kibos 2023 kwa 2013 mpaka 2023 abu kibos inde 2013 mpaka 2023 miaka 10 nkamanya gocha Omapei ukaenda Omapei sijara Omapei ngikuru Omapei prison na arabona ugasoro gokora ngaso aro bono tije tikokora kasi ende bono aro de bono na beire muntu maite kolika kwamanyire gosoma kwabeire gundi kwamanyire korani nabo bono ronki kwa gokora boro gosusa Omapei bono ina so to no ngakira ngachakoragira ugakiba zakoragira nkanda nyagitari kabere gatatu gokore gasi nkate abono tiganso ega bagachi bakange gasi gete bagante nayo mwakoyo tiaguna kungangana guchiga bono swaga na ngona kobere chikoni kuna kuabusa na kurage yobona yo kabegwa sector angena jikoni munguru agagotoria ukabera ngena sakandara bona kandara rokanya kulia akangake bono kuri jikoni basi bwana ini njiro muntu gosinano yokuruga bona ngwara nje nabusa bono dokuna kusanga mwanjo murigereria mbia muno sara ni gato gusanga na Evans Birundu korwa igase kinyero kiabo tondo egotoka bo machoge burabu uyobeteka ko bekwa asegesibo asemyaka 20 ne sabari yagenda takotwerera asoboime ngaki achagete ngaki angeta masoma ekoru imaria sechera goikera o improve osuki wekerasi oyikire baka obekiru chikoni abasibu asendagera korosibu ndero za bono okay kwabere jikoni okabera ore myaka irengese ngincho jikoni tayo na jeta korosi ndagera ochita ore kuna kwabusa yani no onde tu
yani kana kwa bwato moiri oyo nkwa bwato moiri ngaki ma ta bantu bakonyora chief eba bune ichi bagusukiguga oikanyora bwato muntu kurubosia godfather tokuruka gusai kwa bwato godfather inche godfather na bwate nyasaye igo nyasaye agatuba tuba banta maisega bakagusukuma jikoni kona kwa buza bono bugima bukamana ko banga kinga kirando rwito omabei obugima mbobe atibo mono omapei bono ekere nduete bono mapei ina sabite libaga na kaki na belire chererie myaka mengi na belire omwaka oyo omugima ancha mongire ko chiseito ingende chera yanka noina abantu bane bagocha bacha kondo lakini noina ingi Kisumu endugu yane ngocha yaingi ndugu yango cha renge ngacho mapei mukana kajaga gocha bono turochi tumaini ya chakire na gocha karana tigo changa bono tigangende tiganga sabari baga baga processori bono nkamanya gocha nandi bosongo nalo kamana gocha bosongo igo bono naboko tweresa anene ekerore chera mari nkwa ukwarengeri baga abantu bacha bakorora amatukarenga ose after ege kakenga nangaki bari gocha bakorora kire weekend limo mutienyi ngaki nande ngakiri moko buri bagari ngane kero muntu achire gokorora moko umwe bwibiro mwisaransa igo mnatu isaransa na mwagamba ngaki onyorere ase chera ya Kisumu na omoko bwibiro komwe twarigerani na twarigerani kibos omapei omuntu akobera isiko na embosongo bana boy okobera isiko no yondega lakini omapei yaro yani Kisumu emese ko chaga musikana na ikarastega no yondega no muntu oga wana mwana wake story na kinkere na kinga ngosirire ngo kinga kanto bagenderete na beirigo so ogakwe transfer okenyora nande bosongo ngakwe transfer inche na sabete libaga ngabate gaki ndora mabera ngende chera yanka na barabu na batakaria bangiti bakandora mabera bakariso gachanka bono abantu banke kare gwache bosonge kababera raisi bakangya gocha umungi na kangya gocha abana mbachite kon feast ya kare feasting ya bete bono ubugimanga kibwa arenge mariende none kare umungi na gocha rende myake yonsige myake 20 bono muntu musacha naye no roje ngakibono ngakiyare koba enkie koba kabaga kwa umure kabaga iga mwabera kona gitime binte bimbiyo gaya igona bo emyaka 20 igo na bakobera abu mukwane nera mangana basi omote bintu jamono genda bono mari igo muri kwa wibaga iga ngabasacha na baswati ga mwara kwana mangana abere iga totoji moino gento kenga mune kinkeyo nto igwete kireti chiko tangaza kero kende ngati abasibu mwarora irwa mabera chirumu ngoche chiko korosibwe abasobatu baino baba visti ende gaki tukachikoganya tukatena bono mbono orati yobone myaka 20 yonsi nabo ndigo igo ke igo aga tokebeti tokebeti tinye beti tinye beti mancho muligereria ine nkwana tokento gusanga na Evan Subirundu oyo bete gakoba segesibe myaka 20 oyibono nando uru musibure boniga nigara senka ya sekinyero kia butondo asebunge yabo machoge borabu nigo twa mutarire asogusanga monere anene tumanye asobime obugima bere gakomenyera semyaka 20 na inde ngaki obugima bubule bono Evans totebe imari ase echera bono totebe kero kende onde naro uri ko gutumika njirende asoko konyeka kugungana na abakubwa mbaleba none chinyasore nkoni gukire mari bakonyora umuntu akobaretere gokoretera ngabona kwabe agent kwana konia muntu onyorera kabese kintu kinga bune kyo nkiarengo echera nebwata manganaye nebwate asita yo busari butakari ba none chere mbara ndo busari mboro bono muntu naro gutumegete nchirende erinde era tambuke gecharara yani aeta ende ntogete yani obabuna musio daraja inche ya tintumekiri na nchirende lakini nene njira nera abantu bagutume kumali abantu ngutume kubare sinchira kiga example abokuru mubwekano njira kyo muntu agutume ku tinya sore chinjiro imeya che esigara neri imeya che kwa sababu bintu binga mune bibi tayo abantu
abantu mba bakuchandika enyasore nero esigara nero maruaro ngotungo maruaro nyoru kwaitiru lakini nyasorera abantu ngunyubare abanyasorero ngunyubare to gani ngaki omwana okwa mubwatire igoro yenyasore kwa moiriraria munatige nyasore ari no nyasore imali no ere nyingi echereye igakuru kwa bwatitwe njago konyete gose yago siretie echera njenja konyete echera nego konyete igonye ndio tabwatwa gutanga nuri moyo gose gutanga toi anangana kwete kare igobona ndo chobugi mabwane bwa inge korumarega na muna na ikirete na muna nkabwatu anangana kwete angatuyo anangatinyi igobono echera nego konyete at least nabokora twarasa ngaki echera ngaki yagokonyire inki yagerire kwageiriri wachire school gocha watwarire experience osobo manyi bobo bundia gocha echereye enkonyete asingenjo na chiete kendo mutino na maite gosoma na maite gokora kende na maite bubundi ekambundu ugasomera bogotu ngasomera bogotu kumbaru by the way emwaga chire school mwese kanzaga bali baro bako basomi abalimu baro abalimu yani muna abalimu besabu baro ingirisi kero murimo ngwasomete storybook wende yanzi storybook nero yoro wasomete ye storybook yiko bajia 1 2 3 kuchabo chirokoro chinji aingo igoboro ni masomo tu kwanda esabu hesabu nkwa bwatete esabu ye igo mundara ko 4 plus 4 nabo konyarwa mu derichi iren 8 na 8 times 2 nirenga 8 times 14 16 16 na 7 times 7 7 times 7 49 kumbe esabu yenja ko konyete igo no bete mundara ko de biuro ngaki this is a boy ngaki okwiraniria this is a boy mundu akwikara muna bokulika this is a boy mwanchumurigirire no gwetene nkwana yeye masaya moto ntokanyara na Evans Birundu oyo batebanga echera nigo ya mokonyete muno akagenda atamanyiti gosoma echera ikamwegeri akanyaruri bagali gosoma agasoma umanyire kulika umanyire gosoma bono asisa bari yago yo gosoma wateba ngana na twakwana rigoro yo gosoa ugatebanga ugasoa gosomera mangana ye Biblia ngaki yabete na imabu ase ekanisa kero kende nkwanyo tari bagalinde lyoko banonyo no muraya ase kanisa na inde maigiri kimware koenana gose maigiri kimware konyora gose maigiri ki kware koenana guchesa basibu bamino inche nyasa nkunete kere nyasa nkunana so kanisa ena o mato ko bomo pole ora nderigwe erinde nyasa so ime ya umuiko mocho no so ime yao kero umuiko mocho no so irima yao ukwamanya guchaka Qurani inche muna na so ete ime ye kanisa na etu kerbo na manyire na bete deacon okabe deacon inche no mudeacon muna ndika no mudeacon kabisa omukorerio nyasaye onyasaye obwateti ratiba ye kanisa ye Adventista ya machika nyasaye inche toko nte ingende mugondo ditugya sabato ngende ya no bekere mioro igo sabato bono gasiteyo litukorie sabato kwa sababu nali nyasaye ati mogete inche mwanya bantu ngakinta ati mogeri tuke igo bono garanga naye goika amaigere yaiga ogenda so bona amaigere yaiga kwanyorete maria asokurandi injiri kero kende kibungo kende ngero bwatete kyo mutugo chi memory fast yo ate yo muntu no goseguru asimo gwe Biblia osome asa matuka ikwa berete mabwa so kwegeri gobona matu no mudikon no gwenta ko bakomanyete kebungo gete mangana gete iga ngaki ubugimana bogora tuteri osome Galatia ibere mustari 18 ego teba aliyensi na tigete kenkonya irorera inche mbwata makoso aba Galatia ibere 18 15 na isatu kina kieke bungo ora asome aliyensi na tigete ngatiko boibi ngatiko borogi ngatiko bonyanabi nkabwati Yesu na ndege nkonya irorera basi inche mbwata makoso egitabu kya Galatia ibere 15 na isatu Biblia goteba kurinde konda agache na indaria nanya tigete
Okay. Ekoteba nga korende konda agache nainde aria natagorete. Inche biye kana mogoso. Ne orokirie inche omonyene nga no momochinde. Bona. Gatororeke bunge kesengenjo na boto chiko gerosiaria. Egetabu kya baraga abagaratia 2:13 nekene na gwateba kegoteba nga korende konda agache nainde aria natagorete. Ne orokirie inche omonyene nga no momochinde. Igo ndikene kibungo keria kana kya gukunete kabisa na kigankuna kabisa. Na ndo ise kuira na aria inche nango moibi. Nange goita abantu. Nango barwaniriria. Na nyodre Nyasaye imeyane na nyodre Yesu imeyane. Kinkunyaira niriraria. Na Nyasaye bieka ako ngake kiboko. Esengenjo kwa biro momochi. Na biro momochi. Igo bono tinkoira na Misiri kabere. Endigirire Timotu. Alright, ibya mono sana omwanchi omurigire kazo kusanga na Evans Birundu oyo gotwerera kegima oisabari yaye imasege siwase miaka 20 bona Evans rende na raria emyaka ngwakora tukagokorera muyiga gochaka bona na bokora tutebi ngaki family yako receive ngaki family yako pocket kera wachite ngaki kwanyorete nonye no mochi kero kurigereria nonyene engumbwe yege mange yega yabo manyi ngaki watigete environment ya renge na ndabu nochete ngaki environment yere kwanza kabisa omwanjo motegereri inche kera na sibori tukoru imeya chera muna inwa barari mwanka beto bakabwana na abantu chikanisa nchi achite chikangwere kamubuya mbantu guteti nekere na igeto muchione na nyorete family yane eri na tigete asemi yake menge kenganyete na mutigete na abana batatu na ndi ngacha kamanyora na abana batatu igo mungina abana kwa mutigerete batatu na na ukwanyora tabwate batatu kamente tionde na baba beto mugeni wakawanyanga ngochore paka bono iko mbongo achomente ga bara kabo kamento yo oy komento yo moiga so tadirene ngajoga oyo kombwata ga no muze so ngaki kuruerio bugima ngaki bore na inde non environment ga ngaki engumbu eri ngaki oyeroche wajito gwale go chaibe kango manya kware nge by the way gose kware gozira na bona ngosira obo kombo no boro ina remete bituma timbu atindagira munandeiga mbono kuna kurigia network ondo ngamutorromo ando ngibere montega na gusugumira ubugima engaki na ruete ga kengumbukeria ari muruki meteri munere ariga ari ne bisarabia amenya tochi nkabi no chi engari engari ngoro sana lakini boni igege na chiete gocha nkanyora ni mesi abantu basimegete pake factory nere ngumbwa yokorosie sukari factory ye chai nera moncho kana nege tunu kerima ate ne chai yoka agwa sina atigete bisarabia ichiri so environment rende nabe ko welcome team bujere na kibono rende nabo goteba ngaki mirubiri kyobwate ose mirubiri kwa bekire nimete ko ruo chama tukara aberera mu insurance ne family mirubiri kwa bekire na ndo bugima ngaki oboroche abantu ba minto mbuya bare nani chimbu yande na ime yabo emeroberi bono onyendiri omuntu ambwa tokoboko angeno pesa nkeigo biro gotimbwa ati mwana mesa timbwa ati igitanda timbwa ati yani omuntu ambwa tokoboko angeno nkende gekeigo erinde ngaunchonchoreri inyore na nkende kinkobeka muno bono bunaye kwasoka buni bundi bwato bumanyi yegerete timatinga kwanyorire muiri ondanga ogukubata koboko nona soko koiga siobwa gachi bintu bibere bitatu iga pato boni iga pato gomono bado no tigarite no riska ko ba isikoga ngaki omongino turabade to ado ngaki omongino wakoroku na inde ngaki inkiora motebia semi yake yonsu na gwachita mpaka mundu to kamanyora no ara omongino ne akorku possible Birundu tari arengwa kirambi yamono engwa kira Nyasaye tatambi yamono asenye ntenero mubegetega akaba no boremereri obonge ase myaka yonsi agokorerweke ero origereri Nyasaye nche Nyasaye ngwa kirambi yamono
amundenderete akandendera n'abana ba bia mono bono kero kende nabora tware engana yago ya mwanyo guchia asa abantu abega bakorigereretie arafu nabo kubaerera so bwengenga kero kende kero muntu akubwa tuguchia sechera taringa achigoteswa niga chikorongeigwa nabo kubaeresa so bwengo batebinga echera nigerengia asogo konyeke neke nige kurusia mbamo amagoso ekiagera nerigoso likuchikorekebisho egento ndatebia barigereria abandigereretie echera nengiya ase omuntu orio kwenda igwe nande echera nembe ase omuntu orio kwenda taigwa na bantu bari bakobwatu baenda ime echera ringana kwara rigamba kuruka nto kominyokia mangana gochiechera ime yani gochi polisi totararigamba etaete moikaransa mwagamba mwasoro muna magana yo buroti muna mangana anti-environment siku hizi na arabu chetia abantu iga twaikaransa muna abantu twagamba twaiana kende gionzi nto komenya kiko chiase serikali kwanza nekero mwekigu mari engana konyora nebire mukuburukanigu oyo ngente to muntu oyo tatere to mwana mokense oyo bwate tugako ibe bintu omokobe kwa mogose chikategori chirawo ali ngamo mokobe oyo ngente to muntu no tatere to mwana anze kerege ngamo mokobe mwesi nabasalia muigwane magu nande paka muigwane one experience yo bwate kero kendo ranyoro muntu ngubwatu ari gochigorua seri mari ngiro tora matebi experience yo bwate omuntu kwenda kubwatu gochimari ngaki kabo motoereru kwanza teba muragambire gentekenka mutaraika muna ndikwa bekiru chingo liga teba gakitia tukorera magana yansa igo mari tariagia ne tabu mechando nero okay rindendira macha kubura pi amachi yo kunywa moganyite abantu babaretera amachi gusiga ariereta amachi mwaba matukainga atatu gusane mutabwati maji obukuma bokorugwa bobukurumwa obukuma barabu erese ni yaraba kamuri lakini toigwe sipiko bako okay ese njumaje tai na nemu ruturi gwesibi mabiro toigwe sibi nabona buna abako genda bako nte misumari bako bari gamura bana boko naboko roro riga muri bana bar gwarara yo eyo nyamaje tai yonki okara okay mambe nandi kwaboka nandi mambe kwaboka ne yange erieria nandi mambe wa ndi bono igo abanju abarigereria amangana twaranya takuna kurunka twamanya kunyaira kuchimutu ebintu embire bigosinya amangana ara gosinyaro ese dinero taratibu kwa upole alright mbia mono sana umonchu murigereria buno togoika omweli bomuroberi oito magega yegesibo buno bereko gocha asore negetasene kia ubwanchite kia gatembe obereko koletwa sore na inche anko dipo na asanya nimbengo koletera emirobiri ngabune yega kera eiki asogo sanga amona abaminto igoro yegesibo anene bari bakorire egesibo bari isiko munabono mugaka Evans Birundu ni gabereta segesibo miaka 20 bayire miaka 20 tali 1+1 nko ireregeka emiaka 20 nko ireregeka obeiro muremerere nyasaye omokonyira ndo iranire ndochenga nyasaye naga ntako mokonya nonya na afya ngona kuiranire nande amate yaye na bimwariganeti buya nari no gosemeria gwokwenda komenya na barubo asama tukare bosigo bono gendera gotengera gitasene kia gatemba semerubiri yonsi ne yende ngabune yega nimbe ngo koretera kire wiki murubiri yoiga magega yegesibo na asensemo yende se chikamera nigo twarengene producer yane Wilfred Matundra oyone kianga chibicha na mariogi agocheire asenchira yo wikira nutigadomirane engaki yende asomurubiri ngobuno yoiga naboigo asensemo engao naboigo konyora obumanyi bwa omosibwonde omwao oyobereka gukora egesibo.